Yago tei salsa se tongsio, aboni ulono ha kotor gwnangwi songkhajaknai 2024 bisini Republic Day. 26 January ni swkang Tripura hasteo bo Republic Day no kitingwi samung bwtang yakhor naharjakha. Kwdwkma bisini kahai taklai bisio bo Rajakhor Aulini Assam Rifle thwngkholao songkhajaknai hasteni kotor panda. Montri okrani simi romwi hasteni kotor kotor borom gwnang lukurok phaiwi manjak phainai a pandao. Republic Day no kitingwi Assam Rifle thwngkholao wngwi tongkha practice. Swrangsalo tongmani paithakni sal. Taklai bisio Assam Rifle ground o 16 platoon phaiwi manjak phainai. Thwngkholao songkhajakmani nukjakha hukumu panda tei parade rehearsal. A salni pandao phaiwi manjak phaimani nukjakha haste police ni dalbidal thaini samung khlainairok. Bwswk jora twi samung wngkha swrangsalo phaiwi naikhe Assam Rifle ni thwngkholao haste police ni kuchuk thaini samung khlainairok tei hukumu tangbedek tei kokthum thumnairokni kaisa bodol. Kaham khe cherwi naikol tongkha tei parking space boro khlai khe kaham wngnai aborokno bo naicherwi naikha swrangsalo. Bureau Report, Kokkhorang.